السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja tóile añárálla areggúa sebok loi házir ói giyé, zibá sebok 7 nombor. Sebok 7, uottú lekí diya asé, sebok 7. Ibáre aññí fottí októt hoi, sebok ó hoi faribá onora, sobok ó hoi faribá. Sebok óile sa efor se, sobok óile sa ofor so. Tóile sebok edde sobok. Enó ma uggúa hár bai asé. Enó uggúa hár bai asé. Sa efor hár bai se, ba ofor ka bok. Tóile ki óile abar zaiyóre sobok óileyo sa ofor hár bai so, ba ofor ka bok, sobok. Ze tóile sobok edde sebok, eddur bec kom fori fare, mani uzu. Tóile etolla aijja sebok amma, tóile 7 nombor sebok amma de ki hoódde sai? Ifor. Tóile yían sala lekí diya hoódde ifor lagai cíko. Ifor lagai cíko. Tóile horof, 28 horof ziín asé Ruáingga zubanor mazé, íinor mazé ifororé keéngorí lagaibó de, ifor lagai yían cíkai dehái di. Tóile ín foriyum de keéngorí ifor lagaiyóre fori sai. Yar agor sebok amma de afor foijjí. Afor a foijjí. Yar ebar sebok amma de a ifor i. Mane ze ki de? A ifor i, ba ifor bi, pa ifor pi, ta ifor ti, tha ifor ti, ja ifor ji, ca ifor ci, ha ifor hi, kha ifor khi, fa ifor fi, da ifor di, da ifor di, ra ifor ri, ra ifor ri, za ifor zi, sa ifor si, ca ifor ci, ka ifor ki, ga ifor gi, la ifor li, ma ifor mi, na ifor ni, wa ifor wi, wa ifor wi, kinna wa ifor wi, ya ifor i, kinna ya ifor i, nga ifor ngi, naiya ifor i, naiya ibáre iya ifor i, ene hoi faribá. Tóile ehón yá horof zibár gái ibáre loiyóre, zar zar horof umma ifor lagai lagaiyóre fottí uggúa horof umma fori dehái no. Yar fore zaiyóre dui horof milaiyóre fori saiyum. Tha ifor ti, iya afor iya, tiya. Tóile tha ifor ti, naiya afor iya, tiya. Duni mikká fori faribó. Naiya yó hoi faribó, iya yó hoi faribó. Tóile iya hoile ekka asan beci. Tau susto mikká tolla. Tóile yar bade zaiyóre areggúa horof umma areggúa sai. Za ifor zi, la afor la, zila, fa ifor fi, zilafi. Noziya, zilafi inde mani buzir. Yar fore bira, ba ifor bi, ra afor ra, bira, ba ifor bi, ra ifor ri, biri. Tóile ín bekkún mani buzir, bira mani bira, biri mani biri. Age sigaret háite biri, sigaret hoóde biri hoóde ín. Yar fore kuwac. Ka ufor ku, wa ufor kinna ya, ca wac, kuwac. Kuwac mani foijjá fonnare bar bar foron. Yián mani ki? Kuwac. Kuwacor yiánore hezo no foriyum. Mana cúde ki foriyum? Moton foriyum. Noziya? Tóile zilafi bana. Noziya? Uzu hotá. Tiya hama. Uzu hotá mani buzi farir. Noziya? Bira kini. Mani fanor bira kini ainní hoóde, kini hoóde, bira, fanor bira ki ainní? Kini ainní hoóde bira kini. Noziya? Biri zala, biri hoóde ki goré de? Zalai félai de na? Oindara di zalai félai de. Tóile ente lamattú ente Arkan Rohingya zuban bot hoi leká asé. Tóile añára ehón aijja sobok ibá ifor lagaiyóre foijjí de, ifor lagaiyóre horof umma de, éilla iforor kuwac ókkol, iforor, noziya, mockó ókkol añára goijjí. Tóile acá gorí de añára ifor loiyóre, 7 nombor sobok umma de ifor lagai cíkiyum, ar ifor lagai cíkiyóre añára fottí ezzone ifore hoóikka de de awaz, yián yad gorí rakím buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.